Ун вӑхӑтӗнче Шупашкар ГЭСне тума пикеннӗ, тӗп хулари трактор завочӗ хута кайнӑ, Чӑваш патшалӑх университечӗ никӗсленнӗ. Чӑваш Енӗн влаҫ тилхепине 14 ҫул тытса пынӑ Илья Павлович Прокопьевӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене шутлама тытӑнсан алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук. 1974-88 ҫулсенче Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗнче тимленӗ пуҫлӑх асран тухманнине тӑван халӑхӗ паян асӑну палӑкӗ уҫса ӗнентерчӗ. Ачаран ҫынсене пӗлӳ парас ӗмӗтпе ҫунатланнӑ Илья Павлович Прокопьева шӑпа Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ пулма ҫырнӑ. Ентешӗсене ҫул уҫас тӗмсӗлӳ вара иксӗлми малалла утма хистенӗ. Ҫапла ирхи 7 сехетре ӗҫе утакан Илья Павлович ҫула май пулӑшу ыйтма пынӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене татма мехел ҫитернӗ. Ӑшӑ кулӑл та тӳрӗ кӑмӑллӑ ертӳҫӗ халӑха урӑххипе те тӗлӗнтернӗ. Трибуна патне пычӗ те пӗр хутсӑр, нимсӗр, пӗр записной кӗнекесӗр, карандашсӑр 3 сехет калаҫрӗ. Эп хам та вот наука ӗҫӗнче ҫын. Вӑл, вӑл вӗт кандидат экономических наук пулнӑ. Парти ӗҫне куҫман пулсан малашне вӑл доктор тухтӑр та пулатчӗ, академике ҫитме питӗ достойный ҫын пулнӑ вӑл. Вӑрнар районӗнчи Мӑчамӑш ялӗнче кун ҫути курнӑ халӑх хастарӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи витӗр тухнӑ. 7 ҫул хӳтӗленӗ хыҫҫӑн пултаруллӑ ертӳҫӗ Шупашкарти Ленинград урамӗнчи 26-мӗш ҫуртра икӗ ачипе тата мӑшӑрӗпе тӗпленсе пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та Игорь Голубев ӳнерҫӗ шӑратса тунӑ асӑну хӑмине те кунта вырнаҫтарма шутланӑ. Малашне иртен-каян та Илья Прокопьевӑн улӑпла ӗҫӗсене ырӑпа асӑнмасӑр иртсе каяс ҫук.